Mntwanam, khake uze apha endlini, uyeva? Ewe mama, ndiyeza, watsho ephendula uNosana Sibomvana. Emveni koko wee tsii gxada uyokungena endlini. Wangena endlini wathi, Mama, ingaba undibizile? Waphendula umama wakhe wathi, Ewe nzwakazi, ndikubizile. Uyabona ke mntana wam, kukho le bhaskiti. Ndifuna uthathe le bhaskiti uyise kwamakhulu wakho. Umakhulu wakho akaphilanga, uyagula. Ngoko ke ndimlungiselele lo mphako. Thatha lo mphako ke ntombam umse kwamakhulu wakho. Ngaphakathi kukho umbhako endiwubhakele umakhulu wakho kunye nezinye izinto ezimnandi uze unikeze umakhulu wakho ke. Uyandiva? Ewe mama, ndiyakuva, ndokwenjenjalo. Waphakama uNosana Sibomvana waphuma ngomnyango esiya kwamakhulu wakhe. Phambi kokuba ahambe, umama wakhe wambiza wathi, Yiza apha. Wambamba emagxeni wathi kuye, Jonga apha ke ntombi yam, jonga apha ke ntombi encinci. Endleleni eya kwamakhulu ungake ulinge, ulinge uthethe nabantu ongabaziyo. Ungake ulinge uthethe nabantu ongabaziyo. Uyandiva? Ewe mama, ndiyakuva. Andizukuthetha nabantu endingabaziyo, waphendula esitsho. Xa ejika ehamba, wamxelela umama wakhe ukuba waze ahambe ngendlela ejuqayo ehlathini ukuze akhawuleze ukufika kwamakhulu wakhe. Wahamba ke, wahamba, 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 wahamba uyokutshona ehlathini uNosana Sibomvana. Xa efikayo ehamba ehlathini, wahamba ehlathini wathi gqi. Ingaba uyaphi kwaye yintoni le uyiphethe esandleni? Molo mfolovu, igama lam ndinguNosana Sibomvana kwaye le nto ndiyiphethe esandleni yibhaskithi egcwele ukutya kukamakhulu. Umakhulu uyagula, umama undithumile ukuba ndisele oku kutya umakhulu. Umakhulu uhlala phaa kulaa mzi angaphesheya entabeni. Okay, ndiyakuva ke ntombam, watsho ephendula umvolovu wabe elambe ethe fi yindlala kwaye evuza nezinkcwe kuba erhalela ukutya umphako kamakhulu kaNosanasibomvana. Wayefuna nokuqwenga uNosanasibomvana uqobo lwakhe ke phofu. Kodwa ke wazibamba waphendula ngelithi, Uhambe kakuhle ntombam. Ndiyabulela, waphendula esitsho uNosana Sibomvana waqhubekeka ehamba esiya kwamakhulu wakhe elibele ngamazwi okanye yimiyalelo ebeyishiyelwe ngumama wakhe phambi kokuba ahambe. Wathi esahamba njalo umvolovu wasisibhene ukubaleka uyokutshona endlwini kamakhulu kaNosana Sibomvana. Xa efikayo wazijika ilizwi esenza uNosana Sibomvana wankqonkqoza emnyango wenjenje. Nkqonkqonkqo makhulu, ndim uNosana Sibomvana, ndingangena? Ewe mzukulwana ngena umnyango akatsixwanga. Wangena umvolovu wethuka umakhulu kaNosana Sibomvana wathwala izandla entloko wasitsho isikhalo. Esakhala kanjalo wafika umfolovu wamnqakula wamginya emnimba. Emveni kokuba emnimbile wathatha impahla yokulala kamakhulu kaNosana Sibomvana wayinxiba. Wathatha wathatha izipeks zakhe zamehlo wazifaka wathatha neqhiya yamakhulu yokulala wayinqwaza wakhwela ebhedini kamakhulu wembatha ingubo ezenza umakhulu. Wafika uNosana Sibomvana emnyango wankqonkqoza. Nkqonkqonkqo makhulu, ndim uNosana Sibomvana, ndingangena? Watsho ebuza uNosana Sibomvana. Ewe mzukulu, ungangena. Wangena emnyango ke umzukulwana wakhe, wavula ucango wangena. Emveni kokuba engenile, umvolovu wathi, Khake usondele apha ngakum mzukulwana ndikubone kakuhle ingathi umele phaa kude. Ndifuna usondele apha kum. Wasondela uNosana Sibomvana ecaleni kwebhedi kamakhulu. usana sibomvana. Hayi bo makhulu, kutheni iindlebe zakho zankulu kangaka? Ukuze ndikuve kakuhle mzukulwana. Waphinde wasondela unosana sibomvana. Hayi bo makhulu, kutheni impumlo yakho inkulu kangaka? Ukuze ndikunukise kakuhle mzukulwana, ndikwazi nokunukisa lo mphako anuka kamandi ondiphathele wona. Waphinde wasondela unosana sibomvana. Hayi bo makhulu, kutheni amazinyo akho amakhulu kangaka kwaye atsolo? Ukuze ndiku wabaleka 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 unosana sibomvana wasisibhene umvolovu emveni kwanosana sibomvana kuba efuna ukumnqakula amqwenge. Wamleqa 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 wade wamfumana. Emveni kokuba emnqakulile wamthatha wamfaka emlonyeni wamginya. Kanti ngalo lonke eli xesha kwenzeka le nto kukhona umzingeli obephethe izembe obezingela ehlathini. Lo mzingeli wabaleka waleqeka ukuyongena emzini kamakhulu. Xa efikayo wabona umfolovu ehleli phezu kwebhedi, isisu situtsekile, ehluthi ethe mpu kukutya umakhulu nomzukulwana. Emveni koko wabaleka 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 umzingeli wayokunqakula umfolovu wambamba ngeenyawo wamhlukuhla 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 wade umfolovu wagaba umakhulu kunye nonosana Sibomvana. Emveni kokuba ebagabile umakhulu nonosana Sibomvana baleqeka bazizibhene emveni komfolovu kwaye bencediswa nangumzingeli lo ebephethe izembe bamleqa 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 umfolovu bamleqa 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 wabaleka umfolovu wenyuka entabeni. Xa efika phezulu entabeni watyibilika wayokuwa ezantsi. Kwabe kusisiphelo sikaMvolovu kuba akukho mntu owaye waphinda wambona uMvolovu emveni koko. Phela phela ngantsomi. Ulale kakuhle, uphole kakuhle, uzole kakuhle.